Bueno, el señor Michel me trae esta aspiradorcita de hogar. Ya la miramos por encimita, tiene sus y todo, pero no enciende, no hace nada. Entonces, si se la logramos hacer prender, le cobro 80. Si no prende, no le cobro nada. Bueno, comenzamos desarmando la aspiradora, buscándole el daño. Vamos por la primera fase. Bueno, vamos con la segunda fase y ya bajamos el motor. Sí, los carboncillos están sulfatados, están como cristalizados, igual que la parte de acá de cobre, está como quemada. Parece como que se le era mucha máquina, ¿no? Sí, es que lo dejan por demasiado tiempo prendido. Mucho trabajo. Entonces, Y esta maquinita no es para tanto, porque eso no es industrial, esto es de hogar. sí, es un ratico nomás. Sí, máximo para ir 10 minutos, mucho. Pero como que son horas prendidas, entonces mira el carboncillo cómo se derritió. Sí, se O puede sea, él ver. es así normal, pero en el color no. No en ese color, ni tampoco en ese color. Y ese tampoco se pone así. O sea, se ve el quemonazo, mucha temperatura, mucho calor. Y esta Se van retráctil, cristalizando. esta retráctil, bueno, ese todavía está bueno el resorte. No, están buenos en Sí, están resorte. buenos todavía, no se alcanzan a Pero es dañar. que se cristalizaron, entonces toca quitarle todo esto. Mire como tiene que quedar así, completamente doradito. Todo lo negro ya le quitó, ya se le puso unas escobillas ya limpiecitas. Ahora vamos a proceder a armar cómo nos quedó el motor.